Swadikap. Thank you for coming today. So today we have the famous Nongok Yang. My followers obviously going to know who he is, what he's achieved in his life, and also we have his current trainer, Kenneth. So again, great background from teaching, training involved. How long have you trained involved for? 10 years. 10 years. So you've got 10 years been in that industry as well. So I'm going to get into it and I want to ask a few Muay Thai related questions and then we'll come on to some other kind of more basic questions afterwards. In the UK, a lot of people that we teach don't actually understand the rules of Muay Thai scoring system in Thailand. So if you could somehow explain basic your understanding of Muay Thai scoring system ก็สำหรับผมนะครับที่คิดก็คือการให้คะแนนที่ไทยก็คือมันมีหลายปัจจัยมันมีหลายเหตุผลคือที่ผมคิดก็คือมันมีการเล่นด้วยมีการพนันด้วยมีการเล่นแล้วก็การให้คะแนนคือจริงๆเลยของมวยไทยก็คือเขาจะเอาความแข็งแกร่งของร่างกายส่วนมากเขาจะไม่เอาอาวุธสวยงามเขาจะเอาความแข็งแกร่งของร่างกายเวลาสมมุติว่านักมวยชกกันอีกคนนึงเตะเบาแต่อีกคนนึงเตะแรงคนที่เตะบางครั้งคนเตะเบาเตะ2 ครั้งแต่คนเตะแรงๆเตะครั้งเดียวก็สามารถมีคะแนนเยอะกว่าคนเตะ2 ครั้งมันก็แตกต่างจากมวยของ UK หรือว่าของหลายประเทศที่เขาให้คะแนนก็คือเขาให้ที่ออกอาวุธเยอะออกอาวุธเข้าเป้าแต่ของไทยก็คือออกอาวุธแข็งแรงเพราะว่ามันมีการเล่นกันเกิดขึ้นด้วยบางครั้งก็คือคนที่เล่นฝั่งที่ออกอาวุธน้อยคือหมายถึงมีแดงกับน้ำเงินใช่ไหมมีแดงกับน้ำเงินถ้าคนเล่นฝั่งที่แดงเยอะกว่าฝั่งน้ำเงินน่ะจะต้องทำให้ชนะขาดที่สุดถึงจะมีคะแนนขึ้นมามันก็มีหลายปัจจัยครับมีหลายส่วนเข้ามาของต่างประเทศอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นที่ไทยคนทุกคนที่ไปเล่นมวยเขาก็จะเข้าใจหมดอย่างผมก็จะเข้าใจเพราะว่าผมเคยชกมาที่เมืองไทยWould you say that changes at all when you have, for example, two styles? If you have a knee fighter, Muay Khao versus Muay Thima, if one starts to implement the style better, would that change the scoring system? สำหรับผมคิดนะมวยเข่าถ้ามวยเข่านะจับเข่าแล้วก็ตีเข่าได้ตีเข่ามวยฝีมือได้ก็แน่นอนเพราะว่าคุณมีเอกลักษณ์คือคุณฝีมืออยู่แล้วแต่ถ้าคุณโดนเขาจับตีเข่าถือว่าคุณแพ้แล้วเนี่ยคุณต้องต่อยในสไตล์ของคุณคือมวยไทยเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณเป็นมวยเข่าแล้วคุณไม่ตีเข่าคุณมาเล่นฝีมือยังไงคุณก็แพ้เพราะว่าคนที่เล่นเขาจะคิดว่าคุณเป็นมวยเข่าคุณต้องเข้าไปตีเข่าเขาแน่นอนคุณถึงจะชนะแต่ถ้าเป็นมวยเข่าแล้วไม่ตีเข่าออกมาเตะเขาคิดว่าคุณต่อยผิดสไตล์ของคุณแล้วก็ให้คะแนนยากถ้ามวยเข่าก็ต้องมวยเข่าก็ต้องตีเข่าแต่ถ้ามวยฝีมือก็คือคุณต้องเล่นฝีมือคุณจะไปสู้เข่าไม่ได้คนไทยเขาจะคิดแบบนี้ครับ How different would you say Stadium Muay Thai is now compared to the golden era? เปลี่ยนครับเปลี่ยนมากเพราะว่ามวยไทยสมัยก่อนนะที่ผมรู้มาก็คือเขาจะมีอาวุธที่สวยงามอาวุธที่หลากหลายใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยเต็มรูปแบบแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือใช้ศิลปะมวยไทยก็คือจะหายไปเพราะว่าทุกค่ายทุกยิมทุกเวทีเขาให้คะแนนมวยที่พละกำลังส่วนมากให้พละกำลังก็คือใครที่โดนเตะเอาง่ายๆโดนเตะแล้วไม่เจ็บไม่รู้สึกเจ็บแต่เตะอีกคนนึงรู้สึกเจ็บคุณชนะแล้วหมายถึงว่าคนนึงเตะ
คนที่แรงน้อยกว่าเตะ5 ครั้งอะแต่คนที่มีแรงเยอะเตะคุณครั้งเดียวแต่คุณเจ็บคุณเหมือนคุณเจ็บก็คือคุณจะชนะแล้ว คือมันแตกต่างเพราะว่าแต่ก่อนศิลปะมวยไทยมันมีเยอะแต่ทุกวันนี้ก็คือใช้แต่พละกำลังครับ That's great, perfect, thank you. Do you feel that stadium fighting and fighting in, for example, ONE FC is a lot different, especially with the small MMA gloves? ก็แตกต่างมากครับแตกต่างเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ชกที่ไทยผมก็ใช้แต่นวมใหญ่เนาะนวม8 ออนซ์แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้นวม4 ออนซ์ก็แตกต่างก็คือต้องระวังตัวให้มากขึ้นเพราะว่านวมเล็กอ่ะมันก็เหมือนมือเปล่าคล้ายๆกับมือเปล่าเลยถ้ามันโดนจุดสำคัญเรามันก็สามารถน็อกได้เลยแต่ก่อนใส่นวม8 ออนซ์มันก็ทนได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือมันใช้นวมเล็กอ่ะถ้ามันโดนก็คือมันร่วงผมก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นก็ต้องเปลี่ยนสไตล์เพราะว่าใส่นวมเล็กถ้าเราเพิ่มพละกำลังการต่อยมันก็จะสามารถทำให้คู่ต่อสู้น็อกได้ง่ายแล้วก็มันก็จะไม่ต้องใช้เวลาเยอะมันก็ต้องไม่ใช้เวลาเปลืองก็แตกต่างครับ Following up on that, I'm going to ask Kenneth this one. Would you train Claw in a different way because of MMA gloves, because of the cage, that kind of thing, or is it the same kind of just train you get the strongest you possibly get? Obviously, you're going to have different fighters where you'd set different ways. Would you have different ways of training, basically? Yeah, I mean, before even I start training him, Nong was already a very complete fighter. Yeah. So he himself, he adjusts in a very different way. So when he was in the Thai stadiums, he was doing the long guard and all. So right now, he adjusts himself the way he defends. So right now he's doing the high guard to protect himself from all the small MMA gloves hits. Yeah. Yeah. So the way I train him, I'm not training him to be stronger or anything. I'm not training to be a better fighter. It's more like tweaking a game plan. Just more suitable for that. Because he himself is already a complete fighter. Yeah, of course. So all I gotta do is just give some of my ideas, and we actually collaborate our ideas together. So that's why we are mixing his style and a little bit of my idea. So that's how we actually put on all these fantastic fights. Would you say that clinching or a Muay Thai style of fight that is getting used less, especially in ONE FC shows outside of Thailand? For example, you got Pet Morakot and Yod Cha, who are big clinchers in the stadiums. You don't see them clinching anymore. So would you say that that's not, it's getting filtered out a little bit more? เพราะว่าก็คือของวันรายการของวันก็คือเขาจะเน้นให้นักมวยใช้ศิลปะมวยไทยมากขึ้นไม่เน้นมวยเข่าเพราะว่าถ้าเกิดเขาอยากทำให้เป็นแบบเป็นโกอินเตอร์ครับเป็นแบบทุกคนก็คือชกได้ถ้าเกิดว่าเวทีของวันให้สามารถจับเข่าได้แน่นอนคนฝรั่งก็ต้องแพ้มวยไทยอยู่แล้วเพราะว่ามวยไทยเขาเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยแล้วก็เขามีลูกปั้มที่ดีกว่าฝรั่งแน่นอนเพราะว่าฝรั่งยังไม่จริงๆแล้วฝรั่งก็ยังไม่เข้าใจเทคนิคของการปั้มมากนักแต่ก็มีบางคนที่เข้าใจแต่ว่าส่วนน้อยนะครับแต่ถ้าเขาทำแบบว่าให้ปั้มได้แน่นอนคนไทยก็ต้องชนะอยู่แล้วเขาก็เลยอยากให้มันเท่าให้แฟร์กันหน่อยครับ Would you then, and again for both of you, would you train, obviously once you've clinched so much as a young child, your clinching is so good, as you're not using it in fights anymore, would you train a lot of clinch now? I'll ask Kenneth first. Yeah. Would you? I mean, for Nongo himself, it's not really a clincher. Yeah. It's more of a technical fighter. Yeah. So, I mean, if it's for Muay Thai's fighter who is going to like one championship fights, I don't think they should completely terminate the clinching. Yeah. There's ways to adopt clinching into one championship. Yeah. Like one championship focus on aggressive clinching, offensive clinching.
So the way you should work on it is tweaking your game plan on how you should be using the clinch as an offensive weapon instead of a defensive weapon. Yes, okay. Yeah, so these little elements. Okay. So you are still top of the sport, still the elite best fighter out there. How long do you think you will carry on fighting? Do you think you have a lot of fights left? And do you think you finish your career at one, or do you think you carry on fighting outside of that? ก็สำหรับผมก็ตอนนี้ผมก็ยังง่ายๆก็เป็นทุกคนก็รู้นะครับว่ายังเป็นท็อปอยู่ก็เลยก็ทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยจนกว่าว่าร่างกายตัวเองจะไม่ไหวหรือว่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าร่างกายตัวเองจะเจ็บหรือเปล่าก็แต่ว่าตอนนี้ก็คือก็ไฟก็ในไฟก็ยังมีอยู่ก็ยังชกต่อไปเรื่อยๆครับยังไม่มีแผนว่าตอนไหนจะหยุด That's great news. Love watching you fights. We look forward to seeing your next few fights. On top of that, going back, if there was any fighter from the golden era you would have liked to fight, who would it be? ที่เก่งๆก็ที่ผมชอบก็คือชอบดูก็คือก็จะเป็นสามารถครับสามารถพยัคฆ์อรุณครับก็เนี่ยผมก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นมวยที่ฝีมือแล้วก็มีอาวุธครบเครื่องมีทั้งหมัดทั้งศอกทั้งลูกเก่งเขาเยอะลูกเตะเขาเยอะก็แต่ถ้าจะอยากให้ชกก็ไม่อยากชกนะครับเพราะว่าเขาก็น่าจะเก่งกว่าผมนะผมคิดว่าครับ Obviously, Smart probably being one of the best of all time. So, if you were Kuro's coach at the time, how would you prepare for Nongo to fight Smart? Wow. I mean, Samad is all-time legend. Yeah. I mean, Kuro is great, but it's different because Samad is in the golden era. Yeah. Nongo is now in the new gen, kind of like the new gen fighters. So it's very different. So from what I see, like the golden era fighters are more technical, beautiful style. Nongo has great style, beautiful style, but now it's a lot more aggressive. Yeah. So if I'm gonna train Nongo for this to fight someone, he gotta be technical and aggressive at the same time because in the golden era, they're not trained to fight under this much pressure. Yeah. Yeah. If you weren't a Muay Thai fighter, what would you have liked to have done? ผมชอบเล่นฟุตบอลครับเล่นฟุตบอลแล้วก็ที่ผมมาสัมมนาที่ UK ก็ผมเพื่อจะมาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่าผมชอบทีมแมนเชสเตอร์ครับแต่ผมก็ได้ไปแล้วด้วย But why Manchester? Why not Liverpool? You've been over here 2 weeks. What is your favourite type of English food since you've been here? English สำหรับอาหารนะครับก็อร่อยครับอาหาร UK ก็อร่อยก็ทานได้ครับแต่ว่า ถ้าจะให้ชอบจริงๆก็ยังเพราะว่าอาหาร UK มันไม่มีรสเผ็ดนะครับเพราะว่าผมชอบกินเผ็ดผมกินเผ็ดระดับ10ระดับ10กว่าเลยผมกินเผ็ดมากไม่ว่าจะมีรายการชกหรือว่าไม่มีรายการชกผมก็ต้องมีกับข้าวที่รสเผ็ดแต่ว่าจริงๆแล้วก็กับข้าวอังกฤษก็อร่อยครับ I got bits of that. I think food's not spicy enough, as I was saying. English food not spicy. Okay, yeah. Next time bring chili. You bring chili next time. Yeah, so next time you bring your own chili. Yeah. Favourite place since you've been in the UK? You've only exclusive for both of you. Manchester. ของผมครับใช่สนามโอทัฟฟอร์ดชอบมากเลยผมเข้าไปแล้วโอ้โหคนลุกเลยครับเข้าไปเห็นครั้งแรกครับสนามสวยมากๆครับแล้วก็ชอบมากครับก็ผมก็ได้แต่ก่อนก็ได้แต่ฝันแต่เพ้อฝันว่าโอ้สักวันหนึ่งจะไปดูก็พูดเล่นๆแต่วันครั้งนี้ได้มาแล้วก็ได้ไปดูอีกก็ครั้งหน้ากลับมาก็จะไปดูอีกครับ
going back to the fight side of things, for Yan Crew, what is the hardest fight of your career and the best fighter you have fought? ก็ที่ยากที่สุดสำหรับตอนชกที่ไทยก็ชกกับแสนชัยนะครับแสนชัยใครก็น่าจะรู้แสนชัยเป็นมวยที่เก่งมากฝีมือเก่งมาก IQ สูงมากแล้วไฟท์ที่ชกแล้วประทับใจที่สุดก็ทุกไฟท์ที่ผมป้องกันแชมป์ได้ในวันแชมเปี้ยนชิพก็ไฟท์ที่ป้องกันเข็มขัดตัวเองได้ก็ไฟท์นั้นก็ภูมิใจทุกไฟท์ครับ How many did you win versus? What was the I outcome? all lose I have to go back and watch it. all lose Was there a fighter or fighters that you have looked up to and developed yourself around? And who is your favorite fighter? ตอนนี้นะครับคือเทคนิคคือผมมีอยู่แล้วในตัวแค่ผมถ้าผมจะมีคู่ชกคือผมก็ต้องดูคู่ชกว่าคู่ชกเขาชกยังไงแค่นั้นก็เรียนรู้คู่ชกแต่คนที่ผมเอาเป็นตัวอย่างก็คือบัวขาวเพราะว่าเขาอายุ40แล้วแต่เขายังดูแลร่างกายเขาทำยังไงเขาดูแลร่างกายยังไงทำไมเขาอายุ40แล้วทำไมเขาถึงยังชกได้อยู่ยังแข็งแกร่งอยู่ผมก็เลยเอาเขามาเป็นแบบอย่างในการฝึกซ้อมของผมครับ Yeah, Brokaw obviously again great style of fighter. On that point, has your style changed over the years? I see obviously you're an all-round fighter. Would you class yourself more Muay Thai style, or how would you class your style? คือสไตล์ไม่ได้เปลี่ยนครับสไตล์ผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่จะแค่จะเปลี่ยนแผนการซ้อมเพราะว่าต่อยมวยแต่ละคนมันสไตล์ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับเราก็ต้องเปลี่ยนแผนให้ชกกับมวยตัวนี้มวยคนนี้มันก็เปลี่ยนไปตามคู่ต่อสู้ครับสไตล์ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังใช้ IQ ก็ยังใช้การวางแผนที่ดีเหมือนเดิมครับป้องกันตัวที่ดีเหมือนเดิม My wife and I have watched your YouTube channel. We love your videos, the farm. My wife tells me what's going on because I don't understand. But we hear that potentially you could be opening your own gym. Would it be on the farm or would it be something bigger? How do you see that in the future? ใช่ครับตอนนี้ผมก็มีแผนที่จะสร้างยิมแต่ว่าคือตอนนี้ผมก็ยังชกอยู่ผมสร้างยิมไว้เพื่อซ้อมตัวเองแล้วก็ผมมีลูกชาย2คนผมก็จะซ้อมให้ลูกชายด้วยแต่อนาคตไม่แน่ผมอาจจะรับแบบเพื่อนที่สนใจอยากมาแต่ขอแค่เป็นเพื่อนนะครับไม่ได้รับแบบทุกคนเพราะว่าผมไม่ถนัดเรื่องนี้ว่าผมอยู่กับมวยมานานแล้วผมก็อยากสบายอยากรีแลกซ์แค่ว่าเพื่อนบางครั้งเพื่อนไปหาก็จะได้มีที่ซ้อมมีที่อะไรได้คุยกันแต่ที่ตอนนี้คือผมซ้อมไว้เพื่อซ้อมให้ตัวเองครับเพราะว่าตอนนี้ผมย้ายจากสิงคโปร์มาอยู่ที่ไทยแล้วผมก็ต้องหาที่ซ้อมของตัวเองว่าแต่ก่อนผมอยู่สิงคโปร์ผมก็อยู่ที่ยิมอีวอล์ฟใช่ไหมครับผมก็ได้ซ้อมทุกวันแต่ตอนกลับมาอยู่ไทยก็คือผมไม่มีค่ายซ้อมก็ถ้าเกิดว่าไปหาซ้อมค่ายนั้นค่ายนี้มันก็จะลำบากผมก็เลยสร้างยิมขึ้นมาเพื่อซ้อมให้ตัวเองกับลูกชายครับ Kenneth, just a little bit about your background. How did you end up at Evolve? How long have you been there for? And you're from the area where Evolve is at, or? Yeah, so Singapore is a very small place, so Right. wherever we are, it's just So I started Evolve as a student. I picked up Muay Thai at Evolve MMA. Yeah, so I started off. I think I was training there for a couple of months. Then they called me up to do an amateur fight. So after I took my first fight, they called me up to do a professional fight. So I start training the professional fighters. So that's when I kind of like get inspired, to do Muay Thai long term. Then my trainer, Namsak Noi, he's the one that kind of like teach me his style, how to use like the fight IQ to read the game plans and all. Yeah, so ever since then, I kind of stopped fighting, but
I continue to pursue the line in Muay Thai. So I started training people, and our path come across, and now I'm training him. Thank you for this. Thank you for coming, spending time with us, and answering some questions. Apologies about my lack of Thai, but it's helped me a lot to get across to my viewers about certain things about the Thai scoring system. We've got a seminar to run now, so we look forward to that. So, ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครับ See you guys again.